Гунир Акмолла, Костанция, Румыния. Неден? Неден корқып қартбабайлар, шо қырымдан қачқанлар? Неден үркіп өз ватанын душманларға ачқанлар? Байыр кечіп, бұзлар ашып, башқа топырақлар қарап, дар қалғанлар дөрт бір яққа асыр бойынша жылап. Добыржыға ерлешкенлер, ақ топырақ деп деделер. Қырым яқын, Истанбул да ондан яқын дегенлер. Асрет көз мен қартайғанлар, өз қойым деп ватаным. Оларындыр бүтін дердім, сеслеридір жылавым. Йыллар кечіп асырларға, тынмай дердін аңлатқан. Добыржанның көйлерінде хаял болған артық хан. Медреседе оқығанлар Ниязи мен бір сесте, ватан үчін тырышқанлар уян татар дегенде. Неден қорқып бірлешмейміз асырларының соңында? Неден үркіп тартышамыз душманларын қолында? Эр туған күн бір фұрсаттыр, қачырмайық заманны. Аққымызны біз алмасақ тарих ұнтар татарны. Неден кеткен қартбабайлар шо қырымдан айрылып? Нечін жылай қартанайлар торунларының өстіріп? Ғұрбетлікте оқсыз салда татар халқы оғраша, асырлардыр татар халқы ватанын қарап долаша. Тарихымыз ондай шанлы, неден ғайып олайық? Бастырықтыр қара күллер, неден қорқып юқлайық? Бір вақытлер Европаны қамчылаған атамыз, ұнытмасақ о күллеріні, өзімізні жоймамыз.